Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla, sebab Allah Subhanahu wa taala masih memberi kita peluang, kesempatan untuk menimba ilmu pengetahuan yang bermanfaat, yaitu tafsir Al-Quranul Karim ayat 21 hingga ayat 25 dari surat Al-Baqarah, di bawah tajuk perintah agar beribadat pada Allah yang Maha Esa. Beribadat agar hanya kepada Allah yang Maha Esa. Nah, karena masa kita yang sangat terbatas, ditambah pula para jamaah telah pun membaca sejak tadi malam barangkali atau pagi tadi, dari ayat 21 hingga 25. Dan terjemahannya, maka sekarang kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Sebab ayat demi ayat dan terjemahannya juga akan kita ulang kembali. Nah, sebagai mukaddimah, pada ayat-ayat yang lalu, Allah Subhanahu wa taala menerangkan bahawa Al-Quran itu petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Ustaz ulang sekali lagi. 20 ayat pertama dari surat Al-Baqarah, kalau ini ayat 21, 20 ayat yang pertama, Allah menerangkan 3 atau ciri-ciri 3 golongan manusia. 5 ayat pertama, tanda-tanda orang-orang yang bertakwa, al-muttaqin. 2 ayat berikutnya, 6 dan 7, Allah menceritakan ciri-ciri orang-orang kafir, al-kafirin. Ayat 8 hingga ayat yang ke-20, Allah Subhanahu wa taala menyebut 12 ciri-ciri orang munafik. Ustaz tidak bermaksud untuk mengulangi bahwa di antara ciri-ciri orang yang bertakwa adalah orang yang menjadikan Al-Quran sebagai pedoman hidup mereka. Ini tertera pada ayat yang kedua, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Ustaz ulang pelajaran kita pada hari ini. Pada ayat yang lalu, yaitu ayat 2, Allah menerangkan bahawa Al-Quran itu petunjuk
bagi orang-orang yang bertakwa. Yes. Walaupun pada asalnya tujuan penurunan Al-Quran adalah sebagai petunjuk bagi seluruh umat manusia. Itu tujuan asalnya. Ini boleh kita lihat pada ayat 185 dari surat Al-Baqarah. Surat yang sama, ayat 185. Tolong catat di sampingnya. Al-Baqarah 185 berbunyi, Syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudal linnas. Pada bulan Ramadan diturunkan mula-mula Al-Quran hudal linnas, sebagai petunjuk untuk seluruh manusia. Yes. Sebenarnya Al-Quran ini pada asalnya diturunkan untuk dijadikan pedoman atau petunjuk bagi umat manusia. Tetapi karena ada manusia yang ingkar, yang tak percaya, yang kafir, mereka tidak jadikan Quran sebagai pedoman. Terhadap Quran saja mereka tak percaya. Itu sebabnya pada ayat 2 dari surat Al-Baqarah, Allah sebutkan, ingin jadi manusia yang bertakwa, syarat pertama mesti jadikan Quran sebagai pedoman hidup. Itu sebabnya kita selalu ulang-ulang, kewajiban umat Islam terhadap Quran ada 5. Beriman, dia adalah kalamullah, menjadi pedoman bagi kita, yang diturunkan dalam bahasa Arab, tak boleh dipalsukan hingga kiamat, diturunkan oleh Allah kepada Nabi terakhir Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril selama 23 tahun, 13 tahun di Mekah dan 10 tahun di Madinah. Yes, itu iman. Tilawatuhu, baca Al-Quran dengan tajwid yang betul. Yang ketiga, al-fahmu bihi, fahami kandungan Al-Quran dengan belajar tafsir seperti hari ini. Setelah faham tafsir, baru al-amalu bih, amalkan kehendak Al-Quran dalam kehidupan sehari-hari. Baru yang kelima, tablighuhu ilal akharin, sebar-sebarkan, sampai-sampaikan Al-Quran yang kamu fahami dan amalkan itu kepada orang lain. Sebagaimana yang Ustaz lakukan saat ini. Sebarkan. Jadi kewajiban kita terhadap Al-Quran bukan setakat iman dan baca. Iman, baca, faham, amal, dan sebar-sebarkan. Okey, kita teruskan. Maka pada ayat berikutnya, iaitu ayat 21, Allah SWT memerintahkan seluruh manusia agar beribadat atau menyembah kepadanya saja. Ini yang Ustaz katakan pada minggu lalu, bahawa hari ini kita akan dedahkan perintah Allah yang pertama dalam Al-Quran menurut urutan. Al-Fatihah, 20 ayat pertama, tak ada perintah daripada Allah untuk umat manusia. Perintah Allah yang pertama menurut urutan, dia terletak pada ayat 21 ini, yang berbunyi, Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai manusia, sembahlah Tuhanmu yang telah menciptakanmu dan orang-orang yang sebelummu agar kamu bertakwa. Ya, itu baru terjemah harfiah. Apa tafsirannya Pak Ustaz? Ini dia. Inilah perintah pertama
daripada Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia di dalam Al-Quran. Menurut urutan, ini perintah Allah yang pertama. Kita tidak menemui perintah lain sebelumnya berdasarkan urutan ayat dari permulaan Al-Quran. Ini seolah-olah memberi isyarat. Ini seolah-olah memberi isyarat atau menunjukkan bahawa tugas manusia paling utama ialah beribadat kepada Allah. Sebagaimana kita sama-sama maklum, tolong catat surat Az-Zariyat ayat 56 yang menyebut dengan jelas matlamat kita dan jin dicipta oleh Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah berfirman, aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Az-Zariyat 56. Atau dengan kata lain, tugas utama para rasul yang diutus oleh Allah ialah supaya mereka mengajak manusia agar beribadat hanya kepada Allah. Ini sebagaimana firman Allah pada ayat yang lain, An-Nahl ayat 36. Wa laqad ba'atsna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut taghut. Dan sesungguhnya kami telah mengutus rasul kepada tiap-tiap umat untuk menyeru, sembahlah Allah sahaja dan jauhilah taghut. Taghut maknanya jauhilah syaitan. Perkara ini telah kita jelaskan semalam. Ayat ini di antara contoh akidah wala dan bara. Ani ibudullah, hendaklah kamu sembah Allah saja. Itu wala. Sebab itu yang Allah suka. Wajtanibut taghut, itu bara. Bara maknanya kita mesti benci, jauhi, musuhi segala tuhan-tuhan selain Allah. Ini namanya wala dan bara. Kalau kita faham semalam betapa pentingnya akidah wala dan bara, ini di antara contohnya. Dia sama dengan maksud la ilaha illallah. La ilaha itu bara, kita mesti jauhi segala Tuhan yang disembah. Kemudian wala illallah. Okey. Kita teruskan. Pada asalnya ayat ini ditujukan kepada orang Arab dan Yahudi di Madinah. Pada asalnya. Sebab mengapa ayat ini turun? Oh, Ustaz lupa nak jelaskan. Mungkin orang yang faham bahasa Arab, dia akan tanya, bukan ayat ini Ustaz yang mengandungi perintah, amar atau perintah. Tapi kan di dalam surat Al-Fatihah ada perintah, Ihdina siratal mustaqim. Tunjuki kami ke jalan yang lurus. Bukankah ihdi itu adalah amar? Hada yahdi, ihdi. Hidayah. Ihdina siratal mustaqim. Bukankah itu amar? Bukan hanya u'budu. U'budu itu perintah Allah yang kedua. Amar yang kedua, u'budu, sembahlah. Bukankah Al-Fatihah ada ihdi, tunjuki kami? Betul? Tapi sila tambah pemahaman. Dalam ilmu retorika bahasa Arab,
yang dipanggil dengan ilmu balaghah. Tujuan perintah dalam bahasa Arab ada berbagai-bagai tujuan. Apabila perintah itu atau pertanyaan itu, Ustaz ulang, kalau perintah itu dari bawah ke atas, dia bukan perintah. Itu namanya doa. Kita berdoa, ihdinas siratal mustaqim. Bukan kita memerintahkan Allah. Sebab datangnya perintah itu dari bawahan kepada atasan. Doa atau permohonan. Tapi yang namanya perintah, bila dari atas ke bawah. Bila daripada bos ke majikan. Bos atau majikan kepada anak buah. Kepada staf. Baru namanya perintah. Jadi dalam hal ini, Allah berfirman, Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, u'budu, sembahlah olehmu. Itu baru namanya perintah. Sebab datangnya dari Allah kepada umat manusia. Ini pencerahannya. Betul, ihdi itu juga perintah. Tapi kegunaan perintah di sana, lid doa, untuk memohon, untuk berdoa. Sebab arahan itu dari bawahan ke atasan. Mudah-mudahan kita boleh fahami. Ustaz bimbang kalau ada yang tanya. Itu jawabannya. Itu bukan perintah. Kita bukan memerintah Allah, tapi kita memohon, berdoa di dalam ihdi. Tapi u'budu, sembahlah olehmu hanya kepada Allah yang Maha Esa. Itu arahan dari atasan, dari Allah kepada umat manusia. Okey. Pada ayat ini, pada asalnya ayat ini ditujukan kepada orang Arab dan Yahudi di Madinah dan sekitarnya. Karena mereka beriman kepada Allah, tetapi mereka beribadat kepada selain Allah. Mereka menyembah berhala. Mereka anggap Uzair anak Tuhan yang juga perlu disembah. Sama ada dengan cara berdoa kepada sesuatu bersamaan dengan doa mereka kepada Allah atau berdoa kepada selain Allah. Itu pada asalnya. Ayat ini diturunkan kepada manusia yang ketika itu musyrikin Mekah dan Yahudi Madinah. Tuhan yang wajib disembah itu adalah Tuhan yang mencipta kamu dan orang-orang yang sebelum kamu. Begitu disebut oleh ayat. Wa'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Sembahlah kepada Tuhanmu yang telah mencipta kamu dan yang telah mencipta orang-orang sebelum kamu. Ini memberi gambaran bahawa sangatlah wajar dan sangatlah tepat sekali kalau kepada yang Maha Pencipta itulah kita beribadat dan patuh. Dia mencipta kita. Mencipta segala-galanya. Sebab itu, jika dalam kehidupan kita, kita akan digolongkan sebagai anak derhaka jika kita tidak mematuhi perintah dan ketetapan ibu bapa. Ini sebagai imbangan, perbandingan. Kalau dalam kehidupan sehari-hari kita telah dikatakan sebagai anak yang durhaka, na'udzubillah min zalik, bila kita tidak patuh kepada ibu bapa, padahal ibu bapa bukanlah pencipta kita yang hakiki. Bukan. Ibu bapa hanyalah penyebab kita zahir di atas muka bumi. Penyebab saja, bukan pencipta yang hakiki. Pencipta yang hakiki adalah Allah. Jadi bayangkanlah
betapa durhakanya seseorang jika di dalam kehidupan ini ternyata ada insan yang enggan beribadat dan mematuhi Allah. Padahal Allah lah yang Maha Pencipta segala-galanya. Bukan hanya dirinya tetapi juga keperluannya. Itu sebabnya dulu beberapa bulan yang lalu kita ada sebut nikmat Allah kepada kita bukan hanya nikmat penciptaan yang kita panggil dengan nikmatul ijad, nikmat mewujudkan kita. Allah yang cipta kita, namanya nikmatul ijad. Ijad dari kata mewujudkan. Tetapi Allah Subhanahu wa taala pulalah jugalah yang supply segala hajat dan keperluan kita. Makan kita, minum kita, pakaian kita, oksigen, sehingga kita selesa bernafas. Semua Allah yang bagi. Allah bagi isteri, Allah bagi anak, Allah bagi cucu, Allah bagi harta, Allah bagi kereta, Allah bagi rumah. Nah, yang ini pula namanya nikmatul imdad. Yang pertama tadi nikmatul ijad, nikmat mengadakan kita. Yang kedua nikmatul imdad. Imdad maknanya Allah supply, Allah bagi segala keperluan dan hajat kita sehingga kita dapat survival untuk terus hidup. Bayangkan kalau Allah hanya cipta tapi Allah tidak kasih pakaian, tidak kasih tempat, tidak kasih oksigen, tak kasih makan, tak kasih minum. Kita boleh mati. Jadi semuanya itu Allah yang bagi. Bukan hanya mencipta tapi juga keperluan kita. Betul, mak bapak juga bagi kita makan, minum, pakaian, pendidikan. Tapi itu hanya ibu bapa tugasnya menyalurkan saja. Sebenarnya yang memberi makan kita yang sebenar adalah Allah. Itu sebabnya, kalaulah terhadap mak bapak saja, bukan pencipta hakiki, bukan pemberi nikmat yang hakiki, hanya menyalurkan saja, atau penyebab kita zahir, itu saja kita telah dipanggil anak kurang ajar, anak durhaka, maaf, kalau istilah kurang ajar itu agak keras. Terhadap ibu bapa, tidak kita katakan kurang ajar macam mana lagi. Bila Allah dah cipta kita, Allah bagi segala keperluan kita, lalu Allah tidak dipatuhi. Tak dapat kita bayangkan. Yang paling layak orang tersebut dipanggil kufur, ingkar terhadap Allah. Sama ada ingkar karena degil, tahu tapi tak buat, seperti Yahudi, atau karena jahil. Itu sebabnya ilmu perlu ditambah dari masa ke semasa. Terutama ilmu yang datang dari Allah, Al-Quran. Menurut Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, pada akhir ayat tersebut, Allah menyebut, apa kata Allah? La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan atau agar kamu bertakwa. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa dengan menyembah Allah sahaja. Takwa, kata Sayyidina Ali, adalah melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah dan menjauhi apa yang dilarangnya. Sepatutnya dimaklumi bahawa makna taat di dalam Islam terbagi kepada dua. Ingat, beribadat pada Allah dengan kata lain, taat pada Allah. Dan dalam bahasa Arab, taat membawa dua makna. Kata orang Arab, at-ta'atu naw'an. Taat itu dua jenis, fi'lun wa tarkun. Buat dan tinggal. Bila kita buat
kita telah dikatakan taat pada Allah bila yang kita buat apa yang Allah suruh. Dan bila kita dikatakan taat pada Allah jika kita jauhi, jika yang kita jauhi itu larangan Allah. Jadi belum sempurna ketaatan atau ibadat seseorang kepada Allah kalau hanya buat suruhan Allah, pada masa yang sama dia langgar larangan-larangan Allah. Atau sebaliknya, rasuah tidak, judi tidak, berzina tidak. Tapi pada masa yang sama, salat pun tidak, tutup aurat pun tidak, puasa pun tidak, zakat pun tidak, tak akan sempurna. Nah, yang paling teruk, sudahlah suruhan tidak dibuat, larangan pula dilanggar. Itu yang dikatakan sampah masyarakat. Lengkap kedurhakaannya kepada Allah. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang taat pada Allah dalam pengertian yang sebenar. Buat suruhan, jauhi larangan. Meninggalkan. Jadi dengan hanya beribadat kepada Allah dengan pengertian patuh dan taat kepada Allah. Taat kepada apa yang disuruhnya dan pada saat yang sama juga menjauhi terhadap apa yang dilarangnya. Maka barulah orang tersebut layak dikatakan orang yang bertakwa. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, hikmahnya ayat itu diakhiri dengan la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa. Ingin tahu ciri-ciri orang yang bertakwa? Sila lihat tafsiran ayat 1 hingga ayat 5. Hudal lil muttaqin. Siapa muttaqin? Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Sila ulang kaji. 5 ayat pertama dari surat Al-Baqarah. Itu ciri-ciri orang yang bertakwa. Mudah-mudahan dengan memahami ayat tersebut, lalu kita laksanakan, kita termasuk al-muttaqin. Baik, kita teruskan dengan ayat berikut. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Perhatikan terjemahannya dulu. Dialah yang menjadikan bumi sebagai hamparan bagimu dan langit sebagai atap. Dan dia menurunkan air hujan dari langit. Lalu dia menghasilkan dengan hujan itu segala buah-buahan sebagai rezeki untukmu. Karena itu janganlah kamu mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah, padahal kamu mengetahui. Walaupun kita dah faham maksudnya, tapi belum sempurna kalau hanya melalui terjemahan harfiah. Ini tafsirannya. Di dalam ayat di atas Allah SWT menyebut beberapa pengkhususan rububiyahnya. Rububiyah maknanya ciptaan-ciptaan Allah. Antaranya dialah yang menghamparkan bumi ini agar mudah dihuni oleh umat manusia. Bumi ini walaupun bulat, tapi kita rasa macam rata. Ini semuanya berkat anugerah ilahi. Dialah yang menjadikan langit dan segala yang terdapat di dalam cakrawala dengan sistem tarik-menarik, sehingga tidak bertaburan planet dan bintang-bintang yang ada di dalamnya. Apa yang dipanggil dengan graviti. Dialah yang menurunkan hujan dari langit, yang dengannya tumbuhlah
tanam-tanaman atau buah-buahan yang banyak sebagai rezeki bagi umat manusia. Ini yang kita sebutkan dengan nikmatul imdad. Allah supply kita apa yang kita perlukan. Minuman, hujan turun dari langit. Buah-buahan, sayur mayur dan lain-lain tumbuh dari bumi. Ekoran daripada hujan yang turun. Allahu Akbar. Semua ini nikmat. Setelah menyatakan ciri-ciri khas rububiyahnya Allah, yang setiap manusia tentu saja berhajat kepadanya. Lalu Allah sekali lagi melarang keras umat manusia mempersekutukannya atau mengambil tandingan selain dia. Apa yang dipanggil dengan syirik. Allah ulang sekali lagi. Jangan. Adapun penghujung ayat tersebut, rahasianya, mengapa Allah sebut wala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Karena itu janganlah kamu mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah, padahal kamu mengetahui. Kita tahu yang menurunkan hujan adalah Allah. Kita tahu yang menumbuhkan tanam-tanaman itu adalah Allah. Semua itu adalah perbuatan Allah. Kita tahu bumi dihamparkan oleh Allah, langit sebagai atap, semuanya Allah yang cipta. Tapi mengapa kita buat syirik juga? Di sinilah betapa pentingnya pembahagian tauhid kepada tiga. Kita dah jelaskan dengan panjang lebar dalam ilmu akidah. Kalau kita mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan yang mencipta, menghidupkan, mematikan, menurunkan hujan, itu namanya tauhid rububiyah. Sebab dia ada kaitan dengan perbuatan Allah. Tapi memiliki tauhid ini saja belum cukup untuk jadi mukmin. Sebab orang kafir juga percaya itu. Mereka tak pernah mendakwa yang menurunkan hujan itu berhala. Nah, Tuhan Allah lah dengan slang mereka, yaitu Allah. Mempercayai Allah mempunyai nama dan sifat-sifat yang mulia, sempurna. Orang kafir juga percaya Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Adil, yang kita panggil tauhid asma wa sifat. Tapi yang tidak ada pada orang kafir, yang ada pada orang Islam sahaja, adalah tauhid uluhiyah. Makna tauhid uluhiyah, kita yakin, percaya hanya Allah saja yang layak dan berhak disembah, tidak yang lain. Sebagaimana kehendak ayat tadi. Kamu tahu, wa antum ta'lamun. Kamu tahu yang mencipta segala-galanya, termasuk dirimu. Yang supply segala keperluanmu adalah Allah. Kamu juga tahu Allah Maha bijaksana, Allah Maha. Tapi mengapa yang kamu sembah itu berhala? Tapi mengapa yang kamu sembah itu api? Mengapa yang kamu sembah itu malaikat? Mengapa yang kamu sembah itu lembu? Kita orang Islam tidak. La ilaha illallah. Di sini pembeza utama Muslim dengan non-Muslim. Hadirin dan hadirat, kita jelaskan sedikit makna andada. Andada maknanya berbilang-bilang. Sekutu-sekutu. Sekutu yang dimaksudkan di sini ialah tandingan-tandingan daripada kalangan makhluk. Sembah Allah juga, sembah api juga. Sembah Allah juga, sembah lembu juga. Sembah Allah, sembah juga Isa, disembah juga. Ini yang namanya syirik. Menyemutukan Allah, menduakan Allah. Lalu kamu sembah mereka sebagaimana kamu menyembah Allah?
Kamu mencintai mereka sebagaimana kamu mencintai Allah. Semalam kita dah sebut dalam bab wala dan bara. Kita hendaklah mencintai Allah dan apa yang Allah suka. Itu namanya wala. Dan kita hendaklah membenci apa yang Allah benci. Syirik, bid'ah, maksiat. Itu namanya bara. Wala dan bara sangat penting. Padahal mereka juga adalah makhluk seperti kamu yang tidak dapat memberi kamu manfaat dan tidak pula sanggup menolak bahaya yang akan menimpa kamu. Yang dapat melakukan itu semuanya adalah hanya Allah. Sebabnya kalau minta direct pada Allah. Kalau memohon langsung pada Allah. Sebab memohon termasuk sebahagian daripada ibadat. Padahal kamu mengetahui. Mengapa ada kata-kata padahal kamu mengetahui wa antum ta'lamun? Maksudnya padahal kamu mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa taala sebenarnya tidak memiliki sekutu atau tandingan. Tidak ada satu makhluk yang dapat menandinginya. Sama ada dalam hal penciptaan, pengurusan, rezeki maupun dari ketuhanan, dari segi ketuhanan dan kesempurnaan. Tak ada. Belajar tafsir ni sangat mustahab. Lebih-lebih lagi pada hari ini. Ini agama Melayu. Bekas seorang pensyarah UM. Ketika menafsirkan Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Ini adalah perkataan Allah katanya. Betul? Tapi yang tak betul itu penafsirannya. Apa kata dia? Allah yang mengatakan Alhamdulillahirabbil alamin. Makna Allah itu sendiri ada Tuhan. Ini memberi makna Allah memuji Tuhannya. Semalam Ustaz dah jelaskan. Syirik orang ini luar biasa. Inilah yang Nabi kata syaitan. Inilah yang Nabi kata bisikan syaitan. Apa kata Nabi? Bila kamu punya handphone, kamu tanya, siapa pencipta handphone ini? Kita jawab, manusia yang pakar. Manusia yang ahli. Siapa yang mencipta manusia pula? Kita jawab, Allah yang cipta manusia. Bukan hanya mencipta, memberi dia ilmu sehingga dapat mencipta bermacam-macam penemuan-penemuan baru. Bukan saja Allah yang cipta manusia itu, ilmu yang dia perolehi juga Allah yang anugerah. Allah yang mencipta dia. Selanjutnya kata Nabi, bila dalam fikiranmu ada pertanyaan, nah siapa pula yang mencipta Allah? Cepat-cepat kamu baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung kepada Allah dari syaitan yang direjam. Maknanya yang suruh kita bertanya siapa yang mencipta Allah itu adalah syaitan. Cepat-cepat ucap a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini yang pemimpin agama Melayu sebut. Al-Fatihah itu diawali dengan Allah memuji Tuhannya.
Maknanya selain Allah dia ada Tuhan lagi. Na'udzubillah min zalik. Macam mana nak menolak kalau tak ada ilmu? Ilmu saja. Terutama ilmu dari Quran dan sunnah Nabi yang dapat menolak. Itu sebabnya pagi tadi Ustaz kirim satu jawaban Ustaz ketika ditanya, Pak Ustaz, apa pandangan Pak Ustaz sebelum kita membaca Al-Quran, kita perlu pula menghadiahkan bacaan yang kita baca itu pada Rasulullah, pada ibu bapa, pada diri sendiri, kepada tuan guru dan. Setelah itu baru baca Quran. Ustaz jawab, itu bukan ajaran Rasulullah. Ajaran dari Rasulullah, mulailah membaca Al-Quran itu dengan a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Itu boleh dilihat di dalam surat An-Nahl ayat 98. Kemudian diikuti dengan Bismillahirrahmanirrahim. Itu panduan dari Rasul. Panduan daripada Allah. Lihat tu betapa pentingnya pada akhir zaman ini kita kaji Al-Quran, tafsirannya. Okey, kita teruskan. Ayat berikutnya. Ustaz teruskan ayat tadi. Di sini Allah mendedahkan sifat rububiyahnya yang mengandungi pengakuan akan keesaan Allah dalam penciptaan. Bukan penciptaan saja, rezeki, pengurusan, yang manage alam ini adalah Allah. Dan jika setiap individu berikrar dan mengakui bahawa tiada sekutu bagi Allah dalam rububiyahnya, penciptaan, maka sewajarnya lah dia juga berikrar, berjanji, mengakui bahawa tiada Tuhan bagi Allah dalam ibadat atau uluhiyahnya. Ini yang kita panggil dengan tauhid uluhiyah. Tauhid pembeza antara Muslim dengan non-Muslim. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih wad'u syuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. Perhatikan dulu terjemah harfiah. Dan jika kamu tetap dalam keraguan tentang Al-Quran yang kami wahyukan kepada hamba kami Muhammad, ini Allah cabar musyrikin Mekah, Abu Jahal, Abu Lahab dan konco-konconya, juga Yahudi yang mendakwa kononnya Al-Quran itu rekaan Muhammad. Apa kata Allah? Mencabar. Buatlah satu surah sahaja yang semisal dengan Al-Quran dan ajaklah penolong-penolongmu selain Allah jika kamu orang yang benar. Allah cabar. Sekiranya kamu mendakwa bahawa ajaran Rasul itu penuh dusta dan kamu terus saja meragukannya dan dia adalah manusia biasa seperti kamu, bukan daripada jenis lain. Kamu mengenali dia sejak kecil lagi bahawa dia memang tidak boleh menulis dan membaca. Nabi Muhammad sudah diketahui oleh orang-orang Arab. Zaman itu, baginda itu ummi. Ummi maknanya tidak boleh tulis baca. Lalu dia datang membawa sebuah kitab dan menceritakan kepadamu bahawa kitab itu dari sisi Allah Subhanahu wa taala.
sedangkan kamu pula mendakwa bahawa ianya adalah, yakni Al-Quran adalah ciptaan atau rekaannya Muhammad atau sesuatu yang dibuat olehnya. Tak akan bercanggah itu. Dari satu sisi, kamu kata dia ummi, buta huruf. Dari sisi yang lain pula, kamu kata dia yang tulis. Kan kelaka namanya. Sekiranya perkara yang sebenarnya sebagaimana yang kamu katakan itu, taruhlah Quran itu rekaan Muhammad sebagaimana yang kamu dakwa, maka sila datangkan satu surah saja. Jangan dua, tiga, satu surah saja yang semisal atau yang setanding dengan Al-Quran. Dan untuk tujuan itu silakan minta pertolongan kepada penolong-penolongmu selain Allah. Dari kalangan manusia ke, dari kalangan jin ke, dari kalangan malaikat ke, minta tolonglah. Kalau mereka dapat buat satu surah saja. Dan dalam hal ini tentu saja mudah bagi kamu, karena kamu adalah orang yang sememangnya terkenal, mahir dan fasih dalam menggunakan bahasa. Orang Arab terkenal dengan qasidahnya, dengan syair-syairnya yang indah-indah. Itu sebabnya Al-Quran dipanggil mukjizat. Apa makna mukjizat? Mukjizat maknanya yang melemahkan segala-galanya. Dengan kata lain, mukjizat sesuatu yang tak dapat dicabar karena hebatnya. Itu makna mukjizat. Dan jika kamu berhasil mendatangkan satu surah yang semisal dan setanding dengan surah-surah dalam Al-Quran, maka betullah dakwaan kamu itu. Andai kata dapat. Tetapi jika kamu gagal mendatangkannya, walaupun satu surah yang semisal dengannya, dan kamu lemah selemah-lemahnya berhadapan dengan ayat-ayat Al-Quran, ini adalah bukti yang paling jelas tentang kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan apa yang dibawanya. Dan dengan ini pula kamu tidak ada pilihan melainkan mesti mengikuti ajaran Quran. Ini belum lagi kalau kita kaji bagi umat akhir zaman. Sungguh banyak kenyataan dalam Al-Quran terserlah pada hari ini kebenarannya. Terakhir, astronot dari China balik memberitahu dia orang yang pertama-tama mendengar bunyi bintang yang mengeluarkan suara ketukan, tok, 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 tok. Rupanya setelah turun ke muka bumi, 15 abad yang lalu sudah disebut dalam Al-Quran, yaitu surah At-Tariq. At-Tariq maknanya bintang yang mengetuk. Taraka yatruku itu mengetuk. Sebabnya dalam bahasa Arab, mitraqah itu palu, hammer, alat untuk mengetuk. Mitraqah dari kata tariq. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu sebabnya dengan banyaknya bukti-bukti kesesuaian hasil penemuan saintis, sepatutnya kita umat akhir zaman semakin yakin akan kebenaran Al-Quran. Tapi manusia tidak semua mendapat hidayah. Bukan hanya yang menolak Quran ini orang kafir, itu masih dianggap wajar saja kalau orang kafir menolak. Orang Islam sendiri banyak yang menolak. Kita serahkan kepada Allah
Sebab hidayah ada dua, ada hidayah dengan makna penerangan, penjelasan, ada hidayah namanya Allah bukakan hati atau yang dipanggil dengan taufik. Kita dah sebut perkara ini 2 hari yang lalu. Ustaz kirim soal jawab tentang hidayah. Okey, kita teruskan. Ayat ini dan ayat-ayat yang seumpama dengannya di dalam Al-Quran dinamakan dengan ayatut tahadda, iaitu ayat mencabar. Jadi Allah cabar orang-orang Arab yang fasih dalam berbahasa, syair menyair, supaya cabar Al-Quran. Buat satu surah saja. Namun semua mereka gagal. Tak mampu. Apa yang Ustaz pernah ingat? Mereka cuba nak buat surat Al-Fil. Al-Fil, wa mal fil, wa ma adraka mal fil. Allahu Akbar. Gajah. Apakah gajah? Tahukah kamu apakah gajah itu? Gajah ialah binatang yang mempunyai belalai bagaikan ular, yang mempunyai telinga bagaikan talam, dan yang memiliki kaki bagaikan batang korma. Lucu. Tak ada makna langsung. Semua orang tahu. Tapi beza dengan firman Allah. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tahukah kamu apa yang Allah telah perlakukan terhadap tentera bergajah? Oh, dia membawa maksud yang jauh dalam sejarah. Di mana pada tahun itulah Nabi Muhammad dilahirkan, sehingga dipanggilkan Nabi Muhammad lahir di tahun gajah. Karena sempena pada tahun itulah Abraha dengan 12 ekor gajah dan tentera-tentera yang lain datang dari Yaman ke Mekah untuk menghancurkan Kaabah. Lalu Allah turunkan burung ababil sehingga mereka akhirnya hancur. Bukan saja ayat atau surah tersebut ayatnya bersaja alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil il. Selain itu dia punya konten jauh membawa makna, bukan seperti yang direka oleh Abu Jahal, Abu Lahab. Al-fil wa mal fil wa ma adraka mal fil, dengan makna yang semua budak-budak pun tahu. Cara mereka nak mencabar, tapi tak mampu. Okey, kita sampai ke ayat berikutnya, ayat second last. Fa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Maka jika kamu tidak dapat membuatnya, dan pasti kamu tidak akan dapat membuatnya, peliharalah dirimu dari neraka yang bahan bakarnya manusia dan batu, yang disediakan untuk orang-orang yang kafir. Na'udzubillah min dzalik. Bila Quran ditolak, neraka tempatnya. Ini warning daripada Allah. Tafsirannya, jika kamu tidak mampu menjawab cabaran yang dengan mendatangkan satu surah yang setanding dengan surat Al-Quran, walaupun kamu telah kerahkan segala tenaga dan kemampuan untuk tujuan itu, namun kamu tetap tidak akan mampu melakukannya. Oleh itu, berhati-hatilah dengan sikap degilmu itu,
dan akuilah bahwa Al-Quran itu memang benar diturunkan dari sisi Allah Azza wa Jalla, bukan ciptaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab jika kamu perturutkan juga kedegilanmu, niscaya kamu dan batu-batu berhala yang kamu sembah kelak akan menjadi bahan bakar api neraka yang disediakan untuk orang-orang kafir seperti kamu. Ustaz ulang sekali lagi. Kalau orang kafir tak percaya Quran itu daripada Allah, disediakan api neraka. Warning ini bukan hanya untuk orang kafir. Orang kafir mereka tak percaya, barangkali mereka jahil. Tapi terhadap orang Islam, mengaku Allah dan mengaku Nabi Muhammad, lalu Quran ditolak, tak mau percaya, yakinilah azab untuk mereka lebih daripada siksaan terhadap orang kafir. Orang kafir tak percaya Quran karena mereka memang tak percaya, karena mereka jahil. Tapi orang Islam percaya Al-Quran, percaya Allah, Quran kalamullah, lalu tak mau percaya. Mereka bukan jahil, ini degil. Pengajaran dalam surat Al-Fatihah. Mengapa Allah dahulukan ghairil maghdubi alaihim waladdallin? Bukan golongan orang yang engkau murkai dan bukan pula golongan orang yang sesat. Kata Imam Ibn Al-Qayyim, kedua-dua sifat degil dan jahil dua-dua tak elok. Tapi bila kita bandingkan, compare, mana yang lebih teruk daripada degil dengan jahil? Degil lagi teruk. Sebab mereka tahu, tapi mereka tidak mau percaya, berbanding orang yang jahil. Dia tidak buat karena dia tak tahu. Tapi jangan sampai pula ya kita akhirnya berkesimpulan, oh kalau begitu lebih baik kita jahil sajalah Pak Ustaz. Jangan belajarlah. Oh, bukan begitu maksudnya. Orang yang tahu seperti kita ini, lalu kita tak mau percaya dengan Quran. Kalau Ustaz boleh buat contoh lain. Kita yang berada di Lembah Kelang, termasuk Kuala Lumpur, Shah Alam, Bangi, Malawati, yang dikatakan ini Lembah Kelang. Betul tak? Bagi kita sangat mudah untuk menimba ilmu, karena orang-orang yang cerdik pandai, pensyarah-pensyarah, UM, UKM, UPM dan macam-macam universiti ada di Lembah Kelang. Sehingga Bangi dipanggil dengan bandar ilmu. Karena banyaknya profesor, doktor di sana. Untuk mendapat pengetahuan tentang Quran dan Sunnah sangat mudah orang-orang di Lembah Kelang. Satu hari anda ikut online ni sampai 3 sesi pun boleh. Ada setelah subuhnya Dr. Basit, jam 10 ada ustaz, jam 3 nanti ada lagi, malam nanti ada lagi ustaz-ustaz yang lain. Keadaan orang di Lembah Kelang berbeza dengan orang di pedalaman. Yang kadang-kadang walaupun hari ini kita boleh layari online, tapi mereka kadang-kadang tidak ada line di sana. Susah tidak dapat lihat Facebook. Oleh sebab itu, kalau di kampung-kampung yang jauh dari bandar terdapat sedikit kejahilan, masih lagi dipandang wajar saja.
orang-orang atau penceramah yang berkaliber jarang-jarang boleh datang ke pedalaman-pedalaman perkampungan. Tapi kita di Lembah Kelang boleh dapat bila-bila masa. Sebabnya orang-orang Lembah Kelang dapat dikategorikan sebagai orang degil. Orang yang mengajar banyak tapi tak mau belajar. Berbeza dengan orang-orang yang di kampung-kampung jarang didatangi oleh orang-orang yang berkaliber, tak dapatkan maklumat dari internet tak ada, line tak ada. Barangkali mereka ada keuzuran di sisi Allah Azza wa Jalla nanti. Baik, kita sampai ke ayat yang terakhir. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Coba perhatikan terjemahan ayat. Apa kata Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar baginda sampaikan kepada orang-orang yang beriman? Kita sampaikanlah, hai Muhammad, berita gembira kepada mereka yang beriman dan berbuat baik, bahwa bagi mereka disediakan syurga-syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Setiap mereka diberi rezeki buah-buahan dalam syurga-syurga itu. Mereka mengatakan, inilah yang pernah diberikan kepada kami dahulu. Mereka diberi buah-buahan yang serupa dan untuk mereka di dalamnya ada pasangan-pasangan yang suci dan mereka kekal di dalamnya. Ustaz gunakan istilah isteri-isteri ini dengan pasangan. Laki-laki memanglah namanya isteri. Wanita juga akan dapat pasangan. Tak semestinya suaminya. Contohnya, Asiyah binti Mazahim, isteri dari Fir'aun. Sudah jelas tak bersama Fir'aun. Sebab Fir'aun tempatnya neraka. Isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lot tidak dapat bersama. Sebab kedua-dua isteri Nabi tersebut confirm tempatnya neraka. Sebagaimana Allah sebut pada ayat yang ke-10 dari surat At-Tahrim. Wa qila dukhulan nara ma'ad dakhilin. Masuklah kamu berdua, wahai isteri Nuh dan isteri Lot, ke dalam neraka. Jadi yang lebih tepat itu isteri-isteri di sini dengan istilah pasangan-pasangan. Sebagaimana laki-laki layak mendapat pasangan, wanita juga akan mendapat pasangan jika mereka beriman dan beramal saleh. Itu syaratnya. Di dalam ayat ini Allah menjanjikan berita gembira untuk orang-orang yang beriman lagi beramal saleh, bahwa bagi mereka bermacam-macam nikmat di dalam syurga, antaranya bermacam-macam buah-buahan dan pasangan-pasangan yang suci. Mereka beriman pada Allah dan Rasul-Nya dan segala yang dibawa oleh Rasul-Nya. Ini syaratnya. Beriman pada Allah dan Rasul-Nya dan segala yang diturunkan oleh Allah, yang dibawa oleh Nabi Muhammad, sama ada ayat-ayat Al-Quran atau hadis-hadisnya yang sahih. Tanpa sedikit pun dicemari oleh keraguan. Dan selanjutnya mereka amalkan apa yang telah mereka yakini dalam kehidupan seharian. Alhamdulillah. Kita telah jelaskan dalam 1 jam 5 minit. Ustaz tidak mau banyak komen. Izinkan Ustaz rehat. Kita tutup dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin.
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kiranya Engkau limpahkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Ya Allah, ya Tuhan kami, dari ayat yang telah ditafsirkan pagi ini, Engkau telah beritahu kepada kami betapa dahsyatnya azab yang akan menimpa kepada orang yang mencabar Al-Quran, yang tak percaya kepada Al-Quran. Oleh sebab itu, lindungilah kami daripada sikap tersebut. Sebaliknya, berilah kami taufik-Mu, doronglah kami untuk menjadi manusia-manusia sebagaimana yang Engkau tetapkan, Engkau ceritakan dalam ayat 25, iaitu orang yang beriman lagi beramal saleh. Bagi mereka bermacam-macam nikmat di dalam syurga, kekal abadi di dalamnya. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, anak-anak kami, cucu-cucu kami, cicit-cicit kami pada hari ini, mereka memulai ujian SPM. Oleh sebab itu, tenangkanlah jiwa mereka, kuatkanlah ingatan mereka, berilah mereka kemampuan untuk menjawab semua soalan dengan baik, sehingga mereka layak mendapat keputusan yang cemerlang. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kiranya Engkau angkatkanlah COVID-19 ini, wabak bala dari negara kami dan negara umat Islam di seluruh dunia, khasnya dari kalangan orang-orang Islam dan keluarga mereka. Hindarkanlah daripada penyakit yang cukup menakutkan ini. Sebab Engkau maha berkuasa terhadap segala sesuatu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.